tegura ejo. Uragomba kuramba, uragomba amahirwe, uragomba gutegura akazoza kawe keza. Kurikirana ikiganiro tegura ejo. Ikiganiro tegura ejo mugitegurirwa na radio Ubutumwa bw'Amahoro isamiranira i Bujumbura no mu gihugu hagati. Kaze mu kiganiro tegura ejo. Bagenzi muriko murumviriza ijambo ry'Imana mu kiganiro tegura ejo kuri radio nziza Ubutumwa bw'Amahoro. Mu kiganiro tegura ejo muri kumwe na Pasteur Emmanuel Ndikumana, mu buhinga bw'ivyuma hari umushantaya Kizimana Moise. Ndabaramukije amahoro y'Imana mwese. Nkuko twamye tubandanye ikigwa cyacu, ijambo ry'urufatiro twarisanze mu Banyefeso 5 umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 16. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko mwirinde cyane uburyo mugenda, mwoye kugenda nk'imburabwenge ariko mugende nk'abanyabwenge. Twabandanije kuvuga ingazi ndwi umukobwa Esteri risobanurwa ngo urunyenyeri yadondagijwe ko imbere yuko ashikira kumugwa Ishushani ngo abe umwamikazi mu gishingo cya Vashiti. Kuri uno munsi ikigwa tugeze ko ni ingazi igira 5, ariko dufatiye kuri iri jambo ngo mwirinde cyane uburyo mugenda, nimugende nk'iburabwenge, kuko Esteri ntiyagenze nk'iburabwenge, yari yitahuye agumye ibanga. Imana nishimwe, utahure ko iminsi ari mibi. Ijambo ry'Imana rero muri Esteri 2 ku murongo w'9 zangazi twasanze havuga ngo ashimwe uwo mwigeme. Iyo ni ingazi ya mbere. Iya kabiri aramutonesha. Iya gatatu agira umwete wo kumuha kwisiga ayagayage mu maso. Iya kane amuha n'igisa yagerewe, amuha n'abakobwa ndwi atoranije mu bwo bw'umwami, aramunguruza bona abo bakobwa amushira arusha handi kuba heza muri iyo nzu y'abigeme. Ingazi rero tugeze ko uyu munsi ni ingazi igira 5, escalier igira 5. Amuha n'abakobwa ndwi atoranije mu rugo rw'umwami. Iyo Mana yacu ni Imana ikundana n'ukuri kandi Imana itangaje. Uko izigama ihanga ryose niko izigama n'umuntu umwe. Aya majambo tuyasoma muri Yobu 34 kuri 29. Nguko izigama ihanga ryose niko izigama n'umuntu umwe. Aha duca tubona ingene Imana yateturuye umukozi wa Eliya imbere y'ibishegu vya Bayali 850. Si bisanzwe umwigeme umwe gusa rudende, imfuvyi yabuze se na nyina, arezwe n'umukene Moridekayi, aronkira ibakwe ndengarugero ryo guhabwa abakobwa bamukorera ikintu cyose ashatse. Bibiliya y'Igifaransa ivuga ko bari abaservante. Kandi wumve neza, Esteri wenyene numwe ntiyahawe umwigeme umwe nyene gusa, oya yahawe indwi, igiharuro c'Imana. Yesu nahabwe icubahiro. Nabo nyene ntibabaye abo bapfuye gusakumba hirya no hino, oya, ariko bamuzaniye indobanurwa, bamenyereye akazi k'isuku, abantu b'isuku, abantu b'urufasoni, abantu bamenyereye service na protocole, bazi gushyira ibintu ku rutonde. Muri Yesaya 61 ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 6 tuhasoma ijambo ry'Imana. Abanyamahanga bazohagarara ngaho babaragirire imikuku kandi abanyamahanga nibazokora mu mirima yanyu no mu nzabibu zanyu. Imana ishimwe. Ariko mweho muzokwitwa abaherezi b'Uhoraho, sifa kwa Mungu. Abantu bazobita abasavyi b'Imana yacu, muzoryitunga ry'abanyamahanga. Ivyari icubahiro cabo ni mwebwe muzovyirata. Uw'Imana itungiriye inkoni kuko ayigororokeye, iramuhagira ikamusiga, mbere imukuye ku cavu ikamwicarika n'ibikomangoma
abantu bizobasiga mbere bizobatangaza. Byensiri bamwe barashobora kugira n'ishari bati mbega ivyo bigenze gute, bazotangara nyene. Musore nawe umwigeme, tunganira Imana ntuzogwa ruswi. Ubukene urimwo gutume utibanga ukirogesha ubuhumbu, ibiboreza, ugukina kamari, ubusuma. Reka kwishora mu migwi y'abicanyi ntuwavusigayo nagatwe. Abavyeyi bawe, abavukanyi, inshuti n'abagenzi ntibazohava babonana no muvyimba ngo baguhamba niteka. Yesu yavuze ati azokubonera mu mbisho kandi azoguhera. Hari abaririmbyi baririmba agakorasi ngo niyambariya gakiza bagira ngo nariza amashure, niyambariye mbwemu yera bagira ngo ndahembwa ku kwezi. Imana ikoze irakoze. Ikiganza kiza c'Imana kimaze kuba ku musore Daniyeli, akava mu gogo intambwe adora ataco intambwe zamugize atanaga kwabo, ahubwo abamureze nibo bakabaye, kuko bakiye babaterera mu rugo gobo n'abana babo n'abagore babo. Duka twibuka Akani, intambwe zirasamira mu kirere zirabajanjagura. Akani nawe igihe yahanwa cyabaye icaha gikomeye, cyakiye gikwegera n'umuryango. Ewe cacu umurongozi gukwegera kaga abarongoye. Imana ya Daniyeli yamamazwe kandi yakiye yamamazwa mu gihugu cyose. Imana ishimwe. Igihe gikwiye kigeze, Daniyeli agakugwa mu gogo intambwe, yahawe iteka arakuzwa mu ntwaro. Daniyeli umunyamahanga araba umutegetsi wo hejuru. Uko niko Esteri kubana neza nabo bigeme, kumbure boba baramugira n'inama uko ivy'ibwami bigenzwa, ivyo umwami akunda, ivyo umwami yanka, uko umwami afungura. Eka formaso zose z'ivy'ibwami yarazironse, kuko yazibarirwa n'abazizi, kuko bari batoranijwe muri urwo nyene rugo rw'umwami, bari babizi ido nido, babimenyereye. Kumbura abakobwa ntibakorera ikintu kimwe umwanya umwe, nk'uko twabisomye kare mu Migani 31 ku murongo wa 15 habivuga ngo umugore aroranye agaburira abo mu rugo, akagerera abakobwa biwe ibikorwa byabo. Ni muri ico gihe yariko aramenyerezwa ingene azotunganya ibikorwa by'injoreke, hamwe yoramuka atoneshejwe n'umwami akaba umwamikazi. Umunyabwenge rero yemera impanuro agirwa n'abahanuzi. Kubera iki hariho ugwaruka rw'ubu batacumva impanuro? Ingazi igira 6, Esteri mwigeme wibanga n'ijambo ubuntu n'ubwizigirwa yadondagijwe ko na yanko Hegayi yarinda abigeme. Igira 6 nivuga ngo aramwunguruza. Kirumvikana kuri uwo wese yakiye ku ntebe y'ishure, ukwiga ntiwunguruzwe na kaga, uguhitira mu isomero na kaga, ugukora akazi ntuduga ipete n'ubuhombe, ukuvyara umwana ntakure, ntaduga ibiro, ntakure mu kireho n'umubabaro. Narumvise umwana umwe w'Uburaya ngo yavukanye ibiro 3. Abavyeyi biwe baranezerwa, ariko naho bamugaburira bagakora uko bashoboye kose, bakamuha ibintu vyiza by'amavitamine n'ibindi, amata baramuha n'ibindi byose, ntiyigeze atera imbere mu gukura, ntiyunguka ibiro. Abavyeyi rero barateba bamujyana mu nderamvuvyi orphelina, barabwira bati banyakuwawa namwe nimugerageze namwe muturerere, twebwe vyanse ntiyunguruza. Uwabitubariye tuvuganye umubabaro agira ati uwo mwana ubu nubariho amaze imyaka 20, ariko afite vya biro 3 nyene bimwe yavukana, nta n'ikiro na kimwe kiyongereyeko. N'umubabaro. Uwize anezerwa ari mu kirasi kimwe yunguruza mu kindi, ntawoja mwishure ngo agume muri marche sur place atunguruza ngo azaronke diplome.
akora akazi agira icyo yimarira n'icyo amarira umuryango n'igihugu. Kristo Yesu mu gihe yashaka kujya mu ijuru kudutegurira aho tuzoshikira, yabanje gukora igikorwa cyo kunguruza abigishwa. Muri Luka 24:50 havuga ngo abavanaho abashitsi harabana n'i Betaniya, aterura amaboko arabahezagira. Mukaterura amaboko yabakuyaho bari abungururiza imbere. Harakaririmbo duhora turirimba ngo saha gusa hari n'ahandi ndagomba kuhanshitsa, ndenganya mwami ndenganya nje mu mabanga ngerere muri mpwemu yera noye kwama mu bubiri. Saha gusa hari n'ahandi ndagomba kuhanshitsa, saha gusa hari n'ahandi ndagomba kuhanshitsa, ndenganya mwami wanje ndenganya nje mu mabanga ngerere muri mpwemu yera noye kwama mu mubiri. Saha gusa hari n'ahandi ndagomba kuhanshitsa. Mbega mwene data musore nawe mwigeme, mu kuvyiruka kwawe kusanzwe uzi neza ko mu buzima igikwiye ari ugutera imbere atari kuguma hahandi nk'agasozi. Hari aho wigira ingingo ukisuzuma ukabona ko igihe udatera intambwe imbere mu vyizegwa usanga ari icaha. Ikebuke wihane usengerwe. Umukozi w'Imana Eliya Butishubi yabwiye vya bishegu vy'abayari 450 bona 400 bari ku meza Yezebeli, bose 850 bari batetererewe aho batangiye ibimasa. Ikigwamana cyasenzwe bayari kitumva kitabona, bamaze kwambaza batakamba bagateba bakike bagura bakavirirana. Mugihe Eliya nawe yafata ijambo yababwiye ati nimwigire hino, no kuvuga bave mu kibanza baviriraniyemwo, mu kibanza kibimaramare, bigire hino aho Imana yishurira, bigire hino aho Imana ibonerwa, bigire aho ibitangaza bibonerwa. Nshuti, tambuka uje imbere mu byo gutahura amabanga y'ijuru. Warabatijwe, ego ni vyiza. Urazi gusengera indya ugira ufungure, ego ni vyiza. Urasenga mu kuryama no mu kuvyuka, ni vyiza. Ariko tera imbere, tera yindi ntambwe mu gusengera muri mpwemu yera. Mwirinde uko mugenda, ntimugende nk'imbura bwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge. Hari igikorwa cy'iteka Esteri yakoze, naco nico ahaboneye ko yungururijwe, yaciye avuga ati aba bakobwa turi kumwe sindabasiga. Bibiliya itubwira ko yungurujwe bo n'abo bakobwa. Hari abashobora kugendana bakerekana ko bakundanye kuko bakiringaniye, kuko hari ibyo bagihuriyeko, ariko hageze kumwe aronka promotion agakuzwa ntabacibuka na gato abo bahorana, nayo bakiruhande atanu yo hari ifitirwa munguruze. Nuwoza kumusaba ijambo akanga no kumwakira nk'ataho yigeze amubona. Yarakizisemu akayibagira icyamwirukanye. Esther umugororotsi yibaza nabo bamaranye igihe. Ukunguruzwa rero mu gihe uva mu vyiza ujya mu bindi nivyo kwifuzwa. Nuwandike Abanyefeso 6 ku murongo wa mbere yabahanuye avuga ati twigira imbere dushike ku byo gutunganywa rwose, tuva ku ndambuko iyi nziza dutambukira ku yindi nziza, nkuko tubisanga mu kete cya 2 Petero yanditse igice cya mbere ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 11. Ikifuzo kibi cya Satani atugombera no kuva mu bibi aducokeza mu bindi bibi. Muri Yeremiya 9 ku murongo wa 2 kugeza kuri 4 harerekana ivyaha bimwe bimwe biranga abagira intambuko mbi zo kungururizwa mu bibi. Barasambana, ukuryarukana, bakabigiramo ubuhizi, bagafora ururimi nk'umuheto kugira bare kuri binyoma kugeza aho bitwa abahambaye. Ngo bava mu bibi bakaja mu bindi bibi, va mu cyaha baja mu kindi. Urumva ga nshuti uko kunguruzwa k'umubi Satani
ingene satani yunguruza abantu abacokeza mu bibi. Harabandanya kutubwira ko bagendanirana ubugunge mu bitwa abagenzi bagendana. Vyongeye umubanyi akarementanirizwa n'uwo babana, batizanye utunutu, bahana kunyu tuvuta. Umuzimyamuriro, mwirinde cyane uburyo mugenda, mwoye kugenda nk'iburabwenge ariko mugenda nk'abanyabwenge, mugura uburyo mubwiza kuko iminsi ari mibi. Nk'uko twabisomye mu cete Paulo yandikiye Abanyefeso cya 5 umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 16. Twarasomye kandi Esteri igice cya 2 ku murongo w'9. Twarabonye ingazi zitandatu inkone Hegayi yashinzwe n'umwami Ahasuwerusi ngo arinde abigeme ingene yazidondagijweko. Twarabonye ko Esteri ubwa mbere yarashimwe, ubwa kabiri yaratoneshejwe, ubwa gatatu yahawe ibyo kwisiga ngo yagayage mu maso, ubwa kane yahawe igisa yagerewe, ubwa gatanu yahawe abakobwa bwandwi bamukorera, ubwa gatandatu duheje kubona ngo arunguruzwa. Mu nyuma naho tukatuvugana ingene yadugijwe ku ngazi igira indwi. Ingazi igirandwi, esikari igirandwi, amushira aharusha handi kuba heza. Mu Baroma 14 ku murongo 18 havuga ko uwukorera Kristo ahimbaye Imana kandi n'abantu bakamwemera. Biratahurika ko la meilleure place yayironse ayikwiye. Burya umusore Yosefu dusanga mu gitabo cy'Itanguriro amaze kwerekana ubugororotsi imbere ya muka Potifari, amaze gukorera ibyiza umwami Farao mu gusobanura inzozi no gutanga intumbero mu itunganywa ry'igihugu. Kubw'ivyo bikorwa vyiza yakoze, umwami Farao yaciye amushira aharusha handi kuba heza, ahabwa ubukuru, anashingirwa intahe, kuko handitswe ngo Farao abaza abo bishikira biwe ati, twobona hehe umuntu ameze nk'uyu arimwe impwemu y'Imana? Akabwira Yosefu ati, nguhaye kugaba urugo rwanje, kandi abantu banje bose baze bumvire icyo uzovuga, ku ngoma yanje gusa yonyene niho nzogusumba. Itanguriro 41 kuri 38 kugeza 45. Wumva icyo kibanza kingana iki? Wibaza umuntu atari mu gihugu cy'amavukiro, avuye mu mvuto, akaba umutegetsi nimero 2, amushira harusha handi kuba heza. Biratahurika ko ku murwa Ishushani hari heza, na cyane cyane mu ngoro y'umwami. Biratahurika umwami Ahasuwerusi yaganza ibihugu 127. Bibiliya y'Igifaransa avuga ngo yarama 77 province, ko hari heza hashagije, atamwanda, ataruhunda nganga, atanshira sone zihidevereza. Ahasuwerusi yaganje imyaka 21 kuva hagisigaye imyaka 186 kugeza hagisigaye imyaka 165 imbere yuko Yesu Kristo avuka. Aho yaba hari heza cyane. Esteri 2 ku murongo w'9 twarahasomye izo ngazi Esteri yadugijweko, tugeza ku ngazi rero ya nyuma. Esteri yashizwe aheza kuruta, aho badaharura amoko n'amazuru, aho badaharura amamuko n'imiryango, aho badaharura amashure cyangwa ubutunzi, aho badaharura icubahiro, aho wungururizwa atangurire ubanje gutanga. Twibaze inshuti kw'ishengero ry'Imana, aharuta handi kuba heza kuruta ku murwa Ishushani ni mw'ishengero rya Kristo. Hari indirimbo mu ndirimbo zo guhimbaza Imana 198 ivuga ngo ishengero ni rimwe mu mahanga yose. Urazosoma iyo ndirimbo uyiririmbe. Ukwinjira mu ishengero kibanza kiruta handi hose kuba heza, nukwihana ibyaha byose ugakurikiza amategeko iryo shengero rigenderako. Umenye ko ushizwe aheza
kuruta hose. Niwibaza ikibanza cyashobora kwakira abaganwa b'umwami bose, abamenyekana biyo bose, abahambaye b'Uperesi n'ab'Umedi, basegaba n'abagaba b'ibihugu bagakoranira kurya no kunywa amezi 6, iminsi 180, ata wundi murimo numwe uri kurarangurwa. Ivyo nise jewe kwa amezi yo gusesagura, dépense énorme, gaspillage itagira izina. Wumva aho hantu atari heza. Ikibanza rero Esteri yashizwemo na Hegayi, biboneka ko ata wundi mwigeme yagishizwemo atari abo yajyanye bamukorera. Ni kubera iki? Nuko yirinze cyane uburyo yagenda nk'imburabwenge, ariko yagenda nk'umunyabwenge, akagura uburyo akabugwiza, kuko yarazi ko iminsi ari mibi. Aho ubu hari abahungu bagiranira ubukwe n'abandi nkabo, abakobwa nabo bakabikora uko nyene. Musore nawe mwigeme, mugabo nawe mfasoni, ikibanza wungururijwemwo kirabereye. Wungururijwe mu kazi, agahembo haraho kaduga, kandi agize bwake nako bavuze ngo karavyibusha. Umunyeshuri avuye muri maternelle akaja muri école fondamentale aranezerwa niyo ntambwe. Iyo ateye intambwe akaja muri poste fondamentale hoho birarushiriza. Iyo yungururijwe muri kaminuza ho agira vision y'akazoza keza mu buzima, agatangura kwimvira n'ingene agiye kubaho kandi ahimbawe neza. Esteri umwigeme w'agapfuvyi yakuriye mu bukene, arezwe na Nyarucari Moridekayi, hageze aho yingizwa mu kibanza giteye igomwe, afise abigeme ndwi bamukorera twose n'umunezero. Ndagusabe uririmbe umfashe. Iyo wubasha Imana nayiguha icubahiro, iyo utayikoje gisoni nayo nta soni gukoza. Esteri yubasha Imana nayimuha icubahiro. Kaze mu ishengero ry'Imana, kaze mu ishengero ry'umwami. Mukunzi wewe usanzwe uri mu ishengero rigumemwo. Mbe wandamuzerera ko watayuguri, mbe ntutinya guhurana y'amabingira, iyo utuze winjire irembo ryuguruye, umungere wacara twiteze. N'aya majambo ndangirije ko mwene data wari kurumviriza iri jambo ry'Imana, ndakwifurije gushigwa aharusha handi mu ishengero ry'Imana, aho uzogaburirwa ivyo kurya. Hariho bahegayi, hariho abakozi b'Imana, hariho abaririmbyi, hariho abarongozi, hariho abavuga butumwa, hari abahereza mu ishengero, abo bazogufasha, bazokugaburira ivyo kurya vy'imhemu. Nawe wirinde ntuvyinenaguze, ivyo rirakurindiriye, ukaba mu mutima wumva utagira amahoro. Nurondera abakozi b'Imana bagusengere, Imana niguhezagire. Dusenga Imana. Turagushima Yesu Kristo, turagushimira ibyiza dukorera, turagushimira kuri umukunzi dukunda, waratunezere dushira mu ishengero ry'Imana, aho tugaburirwa, aho turonka ivyo kurya vy'imhemu. Mwami bizodutunga, bizoturinda. Mwami turagukengurukiye kuri abantu mu bizamajambo, ubahezagire, ubaha umugisha wawe, ubarinda ibyago n'ivyaha. Mwizanje mukiza wacu Yesu. Amen. Uhejeje gukurikirana ikiganiro Tegura Ejo. Ukaba ufise ikibazo canke wifuza kutunganira, duhamagare kuri 22 21 52 55 mu masaha y'akazi, canke kuri ngendanwa 76 ubusa 61 ubusa canke 76 ubusa 69 ubusa. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane nawe.